Nyuj yuag heev ne yom. Thaum nej yuav sab tim Thaib los nws puas rog li cas? Du zog no yom. Ces mam mus yuav pem los puas yog? Ci cab los xwb. Tus no twb yuav li cas los lawm? 6 vam tawm yom. Yeej coj los pub li no xwb los tso hauv nkuaj na? Cab tuaj khi xwb yom. Puas yuav muag li cas tus no na? Tus tswv tsis nyob los? Tub los lawm hais li ntawd na, yog yus ib tug dub thiab na. Dub nyob puag tim Tsev Tooj. Tsoom phooj ywg sawv daws, no yog nyuj Thaib na, tuaj nyob rau sab teb chaws ze rau ciam teb Thaib no lawv kuj yug cov nyuj Thaib no coob kawg thiab yuav cov nyuj Thaib no los coob kawg, cov nyuj daj nyuj liab kuj muaj, nyuj dub kuj muaj tib si. Nyuj Thaib na, cov nyuj no yog ib cov nyuj nrau tawv tshaj plaws li tsoom phooj ywg sawv daws na. Xwb qwb liab ploog ntag. Xwb qwb liab, xwb qwb yeej liab ho. Liab ploog. Nyuj loj zoo nkauj kawg. Cov nyuj no, rau tej zoo zoo cuag nees xwb. No nej hov zoo zoo. Zoo plaws, muab ib zaug hle, muab ib zaug rov hle rov tuaj, muab fais npawj txiav tas rov tuaj dua ces zoo nkauj. Tus no tsis tau tso rau tus peb hais tus kub cawm ntawd puas yog? Tsis tau nrau li no, mos, nyuj mos mos ne, tsis tau tso nrau tus ntawd li os. Mos los yeej mos tsis npaum cas thiab na, cov hauv paus kub ko na, ntshe na. Ob no ib nyuam tso ib nrau tas, cov hauv paus kub ntev ntev.